Oh, Stitch by Kabuti, Via Power, Mulavu, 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 Mulavu. Ondibatira munda mu binywa nk'omusayi oraba noyenda kutwale out ndikutwara Dubai niwo murwani owamaani wenyinira pulani yeya hakiri mvuge makagali komusiramu na futali ebyawe sukali abandi majani. That's why me call you, I call you my angel, malaika, malaika. Let me be a superhero, malaika, malaika. I call you my angel, malaika, malaika. Let me be a superhero, malaika, malaika, malaika. Niwe wenka anyakira nketara, niwe malaika, vitamini evasimati ongolera nkapenikira. Iwe malaika evasimati 100% niwe wengonza baingo basinga nikyo kurora nanyowe nkugonza nyamba omutima ogumpe abokuba iwe oli kuli mu senta niwe wendota ntaina iwe nebyekulya tibigenda malaika niwe wendota ntaina iwe nebyekulya tibigenda. Nkwenda kutangira ntekaniza tujalike kiro kino kya baraza biri okwezi 20 okwezi okwomukaaga. Akizina kine kitandikire kino kyo baketa malaika kuruka mamana mojo abamweta Stitch Boy kuruka Masindao amawala ninyo Joyce Shomano omusajja omulisa kandi omuya bamoli. I know this is one of your best programs, Akitara TV, kandi buli kya baraza every single Sunday, every single Monday tubaho nitukusekesa, tubaho nitukwenseke zembaganiza haswite zembaganiza omunyasa zembaganiza za Bunyoro na heru ya Bunyoro. Nkwenda kura mukyabona na mbere ukala abanyoro bali munsi za heru, abanyoro bali abali Kagadi, Kibale, Kakumiro, Kiryandongo, Hawima, Masindi, Kakibulisa, abana babulisa mugamba muto abana bakwamugi bigenda bitoko na mbere mukali hanyanjoko. Yes, Akitara TV ekizina kino baketa malaika nikyo nkwenda isigale nikitekamo vibe omungari yembaganiza kandi nembaletera abantu abembaganiza swite zembaganiza. Tuli mu rubuga rwa Hoima kandi stage yenturo bageta kasasiro baitu nkwenda tukenge abaki bageta kasasiro stage enye mbaire manyire maybe abantu abaikaraho baba kasasiro aba abantu abaikaraho baikasana nke ebisasiro. So nabentekaniza tujalike leke kizina kino malaika kuruga mamana mojo Stitch Boy kisigale ndikitekamo vibe Akitara TV otarugao. I call you my angel, malaika, malaika. Let me be a superhero, malaika, malaika. I call you my angel, malaika, malaika. Let me be a superhero, malaika, malaika. Nzweka embeho yanyita niwo unyeta suka muwinta taina jaketi ma okolera nka sweta nyepanka bonyeta switi darling nyumira inkwendo zine mu kateteyi muri bujwara akateteyi onyumira muno mu kateteyi kateteyi buli wa peyi inkwendo zine mu kateteyi onyumira muno mu kateteyi inkwendo zine mu kateteyi kateteyi buli wa peyi. I call you my angel, malaika, malaika. Let me be a superhero, malaika, malaika. I call you my angel, malaika, malaika. Let me be a superhero, malaika, malaika. Yesu wekitinisa osibira oti Kurungi. Amabara gawe? Ninyo Kato Godon. Kato? Godon. Kato Katogo. Niwe Kato Godon? Kato Godon. Katogo. Kato. Kato Godon. Yes. Ate bwokuba bino gabalizaamu okusa n'ogamba niwe Katogo. Bigenda bitana metu kusagira. Yeah. Eno stage bagita bati? Kasasiro stage. Hati niwe nkwenda osuburura abarozi ba Kitara TV abaki bageta Kasasiro stage. Ai, akuba nibasorozaho ga bisasiro, ibara lyaguma likwasiireyo kandi. Ibara lyakwa ati nyabaki mutalihindura. Kandi kyabuhangwa kasigara ati nga kiri kakyabuhangwa kyabeireho. Amabara ogameriwo? Katogodo. Katogodo nibigenda bitano ba boda. Biri kubi. Biri kubi. Akasente mukwata. Ka kabuzire. Godoni nkwenda kengo kwenda nsobora ebigambo bino muri nyoro. Ekigambo toothpaste kimanyisa ki? Toothpaste. Kama wange ntasome mazima. Mali? Iyo wakakihuraho? Obondo kusanta akihuraho kuba ntasome. Kandi toothbrush. Toothbrush. Wewe ekyo nkihura. Nikyo kiki? Toothbrush. Oba ona brush ya main. Kandi toothache. Ekyo mukama wange ntasomesha. Ekyo tokikenga. Ate eri waraberi toothbrush ene kaba toothpaste iyo tokusa kubiteraniza teraniza okarwa ngeri bikumanyisa. Kandi ndabiteraniza ate atasomera mukama wange. Kale kanko mukisora muki abantu bainga basatu. Basatu. Tandikise kuramuka ba stage batayi bange. Yaramuzeho na ba chapati ba braza bange. Nabo basajja bakora ka business kama tatu halifu. Omukazi wato muramukizi? Omukazi? Anta nchali muhutu nyina mukazi. Tukutoleze? Nsa kutoleze. Toleze kijujulu. Kijujulu? Urantera mani ukindetera hano. Okwendeze iki kusana kita? Kina mabina, kina maisho gakoto, kina entumbo, kikusana kita. Kya mabina tinkwenda. Okwenda kisana kita. Nkwenda portable. Aha, kiza. Kwenda portable. Mwenda birungi kalo sibe kurungi. Amabara gawo. Bayita Tumwine. Tumwine baitu soko rugeija hano. Soko je hano tunyumye nyumyemo. Tumwine ama Tumwine kandi erindi. Bayita Tumwine Ntimba. Tumwine Ntimba. Tabakuta kusoma. Nyo akasenta akafiza aho. Ati wagambye kusoma kubireka kojja chapati. Go. Oli nzaro yanka. Ya Kabamba. Ya Kabamba? Kabamba yanka. Kabamba Kagadi. Oli wakagadi. Oli mwana akagadi. Oli oziraki. Oziraki. Nzire chikona. Ozire chikona. Ni keki keki. Kwa tukimanyire. Ekona beno zine nkende tuzimanyire ezo. Nkende. Nkwenda kenga toothpaste nikyo kiki? Toothpaste. Nigo mu mazi gwa maino. Kandi toothache. Toothache? I don't know. I don't know. Murunyoro toothache nikyo kiki? Murunyoro timanyira aho toothache. Kandi toothbrush. Toothbrush. Brush yokubisa amaino. Brush yokubisa amaino. Toothbrush nikyo kiki? Brush yokubisa amaino. Oyina abantu bakusakura mukyawo. Ramukyawo kankora mukyawo abantu nkabasatu. Namize dadi wange. Namize mama wange, mukaka wange bona mbala mukizi. Batata bali bakagadi. Bona bali bakagadi Kabamba. Kalosi be kurungi. Kale kale. Kanda mukyo wekitini son. Yeso wekitini. Wasibota. Urungi bawo. Ogo iwe oli Uganda. Ndi wa Uganda nnyo. Mu bunyoro ikairemo mazire kasumiki. Mwaka gumu n'emyezi ng'ebiri. Ati mwaka gumu tekwa kwega orunyoro. Olunyoro njaduyiga naye mpola mpola. Abakasitoma bakwijja n'obabaliza orunyoro. Bwe kiri ssebo. Ogamba amabara gawe? Nze Ashraf Mwonge. Ashraf Mwonge. Oli nzalwa yanka? Ni nzalwa y'Eggomba Kanoni. Baitu obuchapati bunuka mu bukendeize muno. Gavumenti naawe ogiraba kyetukola. Nkulola eno erimu n'ekihuru malimali. Gavumenti etutwala mbiri mbiri. Obuchapati omuntu ati kujja kuhurwa mukurungi alire nka 20. Nasa twasobola. Abakini mutuiba mutyo. Nasa twasobola nandi omwana olaba engano yalinnye ne butto ebintu byonna byatemba. Baitu ati dole eno alimu n'ekihuru mazima. Bwe biri ebintu bya kakati bwe bityo mwana balina bya. Ogambire niwo? Ashraf Mwonge. Mwonge. Toothbrush nikyo kiki? Toothbrush. Toothbrush. Ate tokimanyi naawe ekitegeera. Toothbrush nikyo kiki? Kitusoborere mu Luganda. Kitusoborere mu Luganda. Brush. Toothbrush. Brush. Brush. Kandi toothpaste. Agera Oluganda. Mu Luganda. Ng'omuza sibitegeera fiiti bimu. Kandi toothache mu Luganda. Toothache. Ebintu ebimu sibitegeera bulungi ebyo. Kwebere bweba tokimanyire. Sikimanyi. Otasome? Nnyo. Olina abantu bokusakura mukyawo balekere Buganda bakuzara Buganda kichweka ki? Gomba. Gomba. Badura mukyawo basatu. Abantu bange baramuki batumireho. Tumira mikwano gyange gyonna. N'abanzaala ne ba girlfriend bange. Ba girlfriend olina bainga? Bangi, tosobola bamalayo. Ate obaliisa kiwe mali? Byakuyiiyayiiya nabo mbiraba. Bakwendawo ki ba girlfriend abo baingi boina? Girlfriend guba oli guba mukwano, just mukwano, aba yasalawo ng'alina kukwagala, tafa sente. Oba baija nibalya chapati zabusa? Wa ne chapati sibawa, just kigambo. Ekigambo? Yeah. Ate tugeze bwoba notandika kwana omwisiki omugambo oli? Nze Oba notandika ng'onoonyereza nnyo. Sooka otwegese. Nja kuyigiriza olulala, naye sooka otekemu. Kale osibe kulungi. Yego. Yesu owekitinisa. Aha. Osibira oti? Kurungi kurungi. Mirembe Maria. Ajwire nema. Koro ojwaire sapuli. Yego yego. Bari bagamba bani mugenda mu nkombwenzi kukola ebibi nimuzijuramu. Nangwa. Oba nimuzisereka omunda okwo. Nangwa bakuduka bakugamba. Amabara gawe? Amabara bayita Damian. Damian. Kandi erindi? Ajuna. Ajuna Damian. Yes. Bikurubata bita? Ebintu. Ebintu bikubata kubi gali manano. Kiki ekyangire? Kyangire mu ebigambo bya mafuta binu aho tuli kubi Amafuta muno. hona bali kubi. Ego. Baitu nenyi mukatembya akasente tiniko. Kandi abatiyo katembya bakasoma bakwikiriza. Tibakwikiriza. Ba. Obakwanga nimubaleka nibarubata. Ntubisindika naitu. Naitu ninjara nogira aro. Ato sakule otahubire abantu nkani babo. Atukuruga ukeire wakahuba nkabainga. Nka babiri bonka. Babiri bonka benkumi nkazinga zinga. Rukumi rukumi. Nize nkumi ibiri. Atofunira akato gawo. Atkana amabugono zigenzera mu mafuta. Amafuta tigakahwiremu. Damian. Naam naam. Nkwendo nsobore ebigambo bino mu runyoro. Toothpaste nikyo kiki? Toothpaste nibwo mubazi gwa maino. Kandi toothbrush. Niyo niko akasinga amaino. Kandi toothache. Toothache. Niko okurumwa amaino. Oyina abantu bokusakura mukyawo? Ego. Ramukyawo bainga basatu bana. Ndamukyawo kubanza omunyoro tibuhaburwa muramukizaho mu State House. Tibuhaburwa okumuramu. Muramukiza ahinda. Munywani wawe. Ahinda hindule mu ebintu bintaho. Koko lindo tibuhaburwa no munywani wawe. Munywani w'ihanga ryaitu itwena. Aho muramukiza. Aramukyawo na president w'ihanga His Excellency Bobi Wine. Wagambi ni webezi w'ihanga. President w'ihanga twine omuwenga. Niwe niwe manyire. Kandondi. Aramukyawo na mama wange aho Birungi Jane. Ali mukaha yebwire buna ikalirira kunywa na kachayi. Nkwenda tubaburomereza akazina akasinga kunyumira kabana bomukano bunyoro. Abana bomuka. Musindikire akazina ka kakwebere. Samwa samwa. Samwa samwa. Bakino musindikira akazina akaino obukwenda nkobo. Kazina karungi kasinga kunyumira. Samwa samwa. Kakaterwo? Figo West. Okusaka tusampulinga mu akatito. Kumalira hao. Okumalira. Abarozi ba Kitara TV. Samwa samwa kuruga Mafigo West tuliantekaniza tujalike. Kitara TV otaruga. This on fire. Money boy music. Sounds of Figo West. Master skills. Bukeirege kyalero nyaimuka. Amaiso nyaganaba. Nyateza majo nyasaba. Oh, mukama nakyalero nkukikukwasa. Ompereze kyokulya. Amirimo yenkora. Empali n'esaati nyabijwara. Oh, neiba yandora. Neiba mama. Neiba yanyeta anyumize. Oh, otabaire otabaire kababalize. Yeah. Ngotarwaire akwekozesa akutoze ibara abandi afiire. Wo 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 hey. Orugambo olwo lukabalemesa n'ebyokora. Samwa samwa ogwo akabalemesa n'ebyokora. Abanyoro nitwetomera. Abanyoro nitwesamba. Abwate nitwetomera. Wo oh oh oh. Omuraro wa bodo wenyanya tubaharana. Nomukaikuru ataina kantu tumuharana. Abandi baire nitweyenda. Abandi baire nitwegondeza. Abandi baire nitweyamba. Aina nayamba ataina. Umbihura mu bikubo ng'orunyoro tiltunda. Shambada kankugambire nabo bigambira bakusekerera. Mubado mulindoma oli ngundu y'endoma. Habwokuba okwejuma okwegarura enyuma. Orugambo orwo rukabalemesa n'ebyokora. Samwa samwa ogwo akabalemesa n'ebyokora. Abanyoro nitwetomera, abanyoro nitwesamba, abwate nitwetomera. Wo, oh, oh, oh. Webale kunyirira. Omusajja akuteekamu akasente. Yes, abarozi ba TV tulanteekaniza tujalike baire onu takubaza takwenda kubaza naite baitu turoho tukyagenda maiso otaruga nteekaniza. Orugambo orwo rukabalemesa n'ebyokora. Samwa samwa ogwo akabalemesa n'ebyokora. Abanyoro nitwetomera, abanyoro nitwesamba, abwate nitwetomera. Wo, oh, oh. Ebintu biri kutambura bita? Mpora mpora. Ori kuta niwe mukama w'egi hoteli? Yego tata. Abantu bari kurya emere? Tibari kurya. Timuri bashe murabashera? Titurasera. Esente zibuzire. Emihendo muragirenga eshahara? Emihendo teri higuru kwiha esente ziri nk'ezibuzire. Ati shi esahani y'enyama muragicunda sente zingahe? Tugitunde 50. 50? Ati shi habwaki muri kushera muto? Hashi nitusera turamanya ngo kiro enyama niyo mutwaro gumwe n'enkumi ishatu. Hati omutwaro gumwe n'enkumi ishatu? Esahani muratekaho obufi bubiri na 50. Nitekaho ebifo bibiri, tutekeho n'emere, tuguze 50. Amazina gawe niwo? Amazina gawe? Jacqueline. Jacqueline. Jacqueline, ndendo ngambire ebintu binuya muri Nyankore. Toothpaste ni kyeki? Toothpaste? Omuri Nyankore? Tindakimanya. Toothpick ni kyeki omuri Nyankore? Tindamanya ko barakyeta niko Toothpick, ndakimanya. toothpick. N'obuti bwa mwino. Kandi toothache. Toothache? Toothache niki? Ni ndendo kingambire muri Nyankore. Tindakimanya nyowe nakugambira toothpick nibwo buti bwa mino. Kandi toothbrush. Toothbrush? Ni brush yokuba mino. Brush erakora ki? Erakuba mino. Ndenda nkomugisha esaha egi oramusya abanywani bawe nengashi bakasitoma bawe. Baramusya. Hati bakasitoma banje n'abaramusya be bari kunkunda nindamusya kabarokore nindamusya munywani wanje uri aho uri koza ebintu nindamusya abakasitoma banje ba hano mu kasasiro bo. Ramusya n'omushaija wawe. Be bari kunkunda. Ramusya omushaija wawe, tata N'omushaija w'abaana. wanje nimuramusya. Ndenda omushaija wawe tumuha akishongoro ak'orunyankore akarukwosha. Ak'orunyankore? Akishongoro ki? Tinyine ako ndikwijuka konka korasime kono katekeho. Karashima. Akora asime aba niko wamutekeraho. Hariho omweshongoro bamweta Reigi okuva omuri Mbarara oramanya? Tinamumanya, tinkamurebire. Kare oshibeje. Kare we bari bambi. So what is your name? I'm Anne. Yo Anne. Yeah. Anne, nkwendo ngambire toothpaste nikyo ki mu Ruganda? Toothpaste. Toothpaste. Mu Ruganda. Eddagala ly'amannyo. Kandi toothpick. Obusokoola amannyo. Kandi toothbrush. Akasenya. Kandi toothache. Obulumi bw'amannyo. Be toothache. Yes. Nkwendo ramukiye oti. Ramukiye abanywani bawe nka basatu bana. N'omutabani wawe, mutabani toine omwana? Nyinabo. N'omusaija? Yeah. Aha, ramukiyaho. I send greetings. Tandikira hali baro. To my lovely husband. I want you to give your husband those sweet names, sweet words. And thank him for taking care of you. The hair is looking good, even the face, the business is full. Yeah, I take this opportunity to send greetings to my dear husband. Yes. But that word dear is common. I want you to use a special word. My honey. Yes. Yes, I appreciate him for taking care of me. He has been a good father to my children. He has been a good husband. And yesterday it was Father's Day. Yes, it was Father's Day, and I sent him a very nice message. Yeah. But you can even tell him to put a ring on you. I don't see a ring on you. You tell him. That you give one, him the of course, message. will come. You tell him that I've cooked for you. I want a ring on my fingers. A ring will come. You ask. You tell him. And on camera. I tell him on camera. Yeah, I want you. You go to my parents. You then the evening. But he already went there. But the ring is not here. And the ring, like I've been putting on a ring, only that I got some issues, eh? My finger was kind of hurting, so I got it off. Yeah, but I have a ring. Yeah, He so has you already gone to my parents and But the remaining is wedding. Yes. So you said what's your name? I'm Anne. Okay, Anne, thank you for your time. Good time. Thank you too. Runyoro mazire kasumiki. Myezi ng'ena. Ate n'orunyoro ina ku rwego ranokolera hano. Era ngezaako mpola mpola. Ono oba nokwanamuka abandi. Nedda. Just mbadde ndi wano mu ka leisure time. Mu leisure time mali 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 nkusange nokwanamuka abandi. Baka abandi bateeza emiigo. Okimanyire? Kisinziira oba oli mukwana era oba oli mukwana. Oba nje mbadde mu leisure time. Abaire nakunoforera nakajaka. Ah. Oba otamunoforera ejako. Amabara gawe gambe niwo. Amabara gange. Nze Sebwato Joseph. Sebwato. Basebwato baba ne bazira ki babeddira ki? Kategori kiki nkugambe ntya? Muba mweddira ki? Tomanyi tomanyi tomanyi. Simanyi kye neddira. Sebwato. Sebwato nkwendo ngambire toothpaste nikyo kiki? Mu Luganda. Toothpaste ddagala lya mannyo. Kandi toothpick. Toothpick is like oba buno butiso ku kyoyinza okola okwera okulongoosa amannyo go ate. Kandi toothache. Kati nkugambe ntya? Toothache. Toothache nikyo kiki? Era kyekimu era kyoyinza okukozesa okulongoosa amannyo lwakuba bibeera birina enjawulo gye babitaddemu. Kandi toothbrush. Toothbrush ino brush kusenya amannyo okozesa osenyesa amannyo. Sebwato oramukyaro abantu nka basatu banywani bawe. Ha. Tumirako. Ntumirako Junior. No akola ku butcher ko yala Blessed Butcher. Nintumirako ne Nancy musawo waffe omulungi wano opposite. Nabo aba mobile money bonna benkola nabo around the town. Kalosi bekuru. Kale bambi. Yes mzee. Yes mzee. Osibira oti. Kurungi mukuru. Abasajja abo kani bakujerega muno. Tinkumanya bwake nibanjerega. Oli muki? Ndi munyoro. Oli munyoro? Yes. Mali? Oli munyoro mali? Ndi munyoro. Kondo baze ekigambo kino ogambe enjojo techwa itojo bweri chwa ligichwa igigi oburaba oli munyoro. Oli munyoro? Soko kingambire eki. Tinkusobola. Toli munyoro. Yes. Amaba ibara lyawo lindi niwo. Kafeero Joseph. Kafeero. Joseph. Kafeero Joseph. Yes. Abasajja bano babaini bakwabuza amasinika na kitoko kireke kusenga. Busa kikusinga okuba byona bitamiiza. Byona bitamiiza. Iwe kiki ekisinga kukwata? Ekisinga kunkwata. Ekisinga kukwata. Ekisinga kunkwata. Guli munanasi. Mali munanasi okudupa. Ati nkudupa. Bagutunda nkahano. Bagutunda kiryatete. Ovuga n'orugano rwa kiryatete. Yes mukuru, yes mukuru. Kafeero. Yes. Toothpaste nikyo kiki? Toothpaste. Tinkukimanya. Toothpaste. Tokakihuraho? Tinkakihurahoga. Kandi toothbrush nikyo kiki? Toothbrush. Nikyo kintu ekikusobora kusomora enkaito ekanyirira. Toothbrush nikyo kiki? Ekikuteera omubazi gw'enkaito ekanyirira. Nikyo kiki? Toothbrush. Kandi toothache. Ekusinga amaino. Niyo toothache? Yes. Toothache nikyo kiki? Ekikusinga amaino. Ekikusinga amaino nikyo kiki? Toothache. Oyina abantu bokusakura mu kyawo? Nkusobora kubara mu kyawo. Nka bokusakura. Noborampereze batano. Batano mbakwahira kubanza. Nkura mu kyawo bagenzi bange stage ano ya kasasiro. Hata stage ano karo abantu nka 10 batano tibahwire? Yes. Kikusobora kumara. Kale osibe oyina kazi nkweza akazi nakazi nakunyumira ko runyoro. Akazi nako runyoro. Okusobora kumpereza ka Figo West. Aka Figo West bakansabira ira hali bansabira samwa samwa. Osobora kumpereza ka Crusher. Kazi naki? Kona kora kampa. Aka Crush? Yes. Hati ka Crusher kazi naki rero. Akora kampa. Akora kampa kona kakunyumira kuba mwenda muno. Kankwereze garama nkuigate. Kyone kyora kampa kakunyumira. Yes, omurozi wa Kitara TV garama nkuigate kurugama Badman Crusher. Badman Crusher baire muraire raire baitu. Wankwenda kuramukia Badman hano na mbere ukali. Leka garama nkuigate katware mukumura ntekaniza tujalike otaruga Kitara TV. Esabikatirea amuti wange uliriza ebyange kaniwe mama w'abaana bange oy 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 munywani wange bomezi wange kaniwe manyire na byona ebyange. I love the way you smile. Nyumirwa muno buntunuulira. Baby, let me see you dance. Yeah. Sembera side and do. Abenugule kakibanugune. Show them that you're mine, my girl. Garama nkuikata moti. I just wanna see you smile. Garama nkuikata moti. I love you. Garama nkuikata moti. Otafayo mama. Garama nkuikata moti. I love you my baby. Garama nkuikata moti. Garama nkuikata moti. Abebigambo barugeho bajaye eminwa yabo bweturuka buchafu niwo wange ninyoweho wawe oligwa nanyowe niho ndikwa saba ekyokwenda nja kukireta ni papapapa nobulira abalyafu onawo kwenda kulya n'obuharabo bw'omwiguru bamugumu otafayo garama nkuikata moti. I just wanna see you smile. Garama nkuikata moti. I love you. Garama nkuikata moti. Otafayo mama. Garama nkuikata moti. I love you my baby. Garama nkuikata moti. Garama nkuikata moti. Oli kurungi. Bino bino business mukuzikolera ha masimu. Nangwa oirombe nenywa akachayi. Oba inonywa hano? Ndinzira akachayi. Hano niho kira kanywa. Niho kira kanywa hano katembera byahindukiremu. Ensaho yajyamo ebihuru. Hati mutawuni hano oguye ukora murimo. Mvuga boda boda. Uvuga boda osa stage. Kasasiro stage. Iwe oli mwesigwa. Omaba ba boda boda tubatuma ebintu, tubatuma ekiro yenyama gihikya eri hafu. Abo bali ba boda boda beira. Noyamu ekifino kitwalira mu mukazi wawo ndondi. Abo bali ba boda boda beira baita tabe saha zino bona bakora amazima kwa manyire kiki bakora. Ati wana asasiro stage maziro kasomeki. Mazire emyaka nka 8. Oikairo. Oikairo. Haba kimutalihindura ibara ibara rukalibi kasasiro. Eba address abakwa kasasiro kakabaho kyo kakaruga watika sigaraho ka address. Ante ate bukaraka arugire omuteke ekintu ekindi oba bucha mute ibara erirungirungi. Tujja kutekereza tulole ibara lindi lyokuteekaho. Amabara gawe. Mabara banyita gutoma Siraji. Siraji. Toothpaste nikyo kiki? Toothpaste. Toothpaste goli bubazi gwa maini. Kandi toothbrush. Toothbrush ogwo katika okolesa kusinga amaini. Toothbrush. Kandi toothache. Toothache. Tinkamanyi. Tokimanye iki. Kalera mukyaba banywani bawe. Kiri kiuka kikulya amaino. Dada mukyaba banywani bawe bakora nabo bwa stage. Nkora mukyaha abavugi ba boda boda batayi bange bona ba Hoima district na ba Hoima city. Kandi nkubasaba ibakubagamba ngu mukwibe ebintu by'abandi kyali mutakikora. Nyewe chairman wa stage. Mba vice chairman wa district yona. Waba boda board. Waba boda board. So nkubasaba kyali mwebebe esigwa kandi mukola amazima nkuterekereza ibara lyaitu. Kandi mukwate kurunga sente abakuba sente zibuzire na bakwana bakasoma mu respecting abakutuha emirimu. Hati ngeri uri vice chairman wa boda boda rafule Hoima muno district yona ya Hoima mutwinamo ba boda boda nkabenga. Ba boda boda bali mu bitabo byanyu. Bali mu 3500. 3500. 500. Karosi be kurungibwa kitini. Ego bali mu. Musibire mutu. Zinu face wa mabara gakweto. Asimwe Patricia. Oh? Asimwe Patricia. Asimwe Patricia. Ekandi. Atwaire Priscilla. Priscilla. Yeah. Muri baki. Face zanyu zinu muri baki. Muri banyo? Bali munyo? Kinanya kimanyire. Kandi wama iwe muri baki. Iwe ngo kutura tuli baki. Bana muri nka basheshe sheshe. Mali. Mali. Tuli banyoro. Muri ba student. Tukura mabara. Tuli ba. Kiro kine ikamutasomere kiki. Yeah. Tukyali muvaka. Muvaka eraha. Yeye. Tetaga nisoma abandi bali muka. Ino soma class. Nisoma class. Chintaka kale mu class ntaga ndoko. Oko mukosi. Li okusoma kosi. Kosi. Catering. Catering gisomera gisomero. Oko mukono. Kandon. Nyowe nkyali muka, but I'm joining next month. Okyali Nursing. muvaaka, you are going to join Yeah, nursing. next month. Eh, nursing okubisobola, biology okagiraba? Eh, Na chemistry? Byona nkabira. Oba obwongo bukusobola biology? Bibusobola byona. Oh, Patricia niwara. Nyo. Aha, Patricia, toothpaste nikyo kiki? Toothpaste. Omubazi gwa maino. Kandi toothpick? Ak'okuyisa mu ebyokulya mu maino. Kandi toothache? Toothache. Eh. Erina erirwaire. Omala okikakasa toothache? Toothache wama Nancy nikyo kiki? Toothache. Eh. Niryo rino kale rino nirikuruma. Toothache. That's what we call toothache. Niyo eke niyo toothpaste? Ah, ah, teri toothpaste. Toothpaste nigwo omubazi gwa maino. Toothache niryo oburumi bw'eriino. Yeah. Kandi toothpick? Toothpick niko akakuyisamu emere ekwasire mu maino. Kandi toothbrush? Toothbrush yosingisa amaino. Eh? Eh. Ati toothbrush obuziba nyingi bagamba bati? Toothbrush. Eh. Bwe ziba ziri nyingi toothbrushes. Eh? Bagamba bati? Obuziba ziri nyingi. Ziba ziri nyingi. Eh, one tooth, one, it is one toothbrush when there are many toothbrushes, because there is a brush and brushes. Yeah. Eh, kandi nanka toothache obuziba gali gangi nigakuruma bagamba? No, it's still called toothache. Mali? Yeah. Eh, kandi omubazi gwa maino guba guli mwingi? It is toothpaste. Toothpaste cause Oguli mwingi? Guli mwingi ati guli guta guli packed guli mukantu. Anti ziri paketi nka nyingi nyingi bagamba bati? Ah, uh, no, it still remains like that. Mali mali hano kamu bubiri busatu nogandi toothpaste. Ate iwe okigamba oti? Nyo nkwabuzeyo nkwendo niwe okutusomesa nyo timbimanyire. Kikusigara kityo toothpaste. Mwina abanywani banye mikusakura mukyawo niwe Patricia. Iwe niwo? Ne Priscilla. Ati kantandika Patricia aramukya abantu basatu. Bantu basatu. Nkuramukya anti wange wa Lusaka. Aboki. Ndamukya Niwe mukamuhana? Kwaha relative wange. Ndamukyaho anko wange Robert. Ndamukya n'abanywani bange boona bamuhoima muno. Kandi boyfriend? Tinyina, tinkatungire. Mali oba okutudupa oba to Kwaha. Oba okutudupa osabwa nobibaze twakwenda anti wawa kenge. I'm single but not searching. Abwaki? Because I'm still young. Ojja kuturuka kosi kumara kusoma noenda kuswera otalina musaija. Kwaha. Kandi nikakaire nkutungire. Kwaha. Wama Nansi. Gambi. Wama Nansi ramukyo basatu. Nyowe nkuramukyaho dadi wange Mugisa Kenny. Nkera ndamukyaho anko wange. Tata wa mwetu? Mugisa Kenny. Alinka. Tali within saazi kyonka kalakira kubamu. Then ndamukyaho anko wange Robert mukama wa Safe Life hanu. Then ndamukyaho Nansi ono naize kubongerayo. Ah, ah, this is my sister. Real sister? Yeah. But Not cousin? No, she's the one who follows me. Eh. Ndamukya abanywani bange boona, nkuramukya Brenda at Mandela School. Ah, nawe nkuramukiza. Ati nkwenda ohereza obukwenda obukwenda hali abaisiki b'emyaka yawe. Baisiki emyaka yange. Give them a message. Abala isomero bali muka. Abaisiki abala myaka yawe. Eh, kyenkubagamba. Okay, let me be specific. Yeah. Give a message to omwana yabaire mu vaka yafunenda yazaara. Yabaire mu lockdown. Yabaire mu lockdown. Abazaire, like if she has got a chance of going back at school, like akozesa chance ege agaruke asome. If she has not, hakira asaba abazaire baye bamutungire ekiyokora. Yeah. Kale musiibe kurungi. Mwine kimukwenda kunga? Kale musiibe kurungi. Kale. Osiibire ota? Kurungi basiiba. Amabara gawe? Amabara nibaguma Fadi. Naye okwokya n'ebyoma? Eh. Mali obimanyire? Mbimanyire. Obwongo bwawe kanibwisana nk'obutabimanyire. Ah, mbimanya iro nyikalire. Abantu tokubageta bugeta? Ah, timbageta. Fahad. Tata. Nkwenda kenga. Toothpaste nikyo kiki? Toothpaste. Toothpaste. Lero wangu kuba ntakikenga tindakuduka. Bate ekigambo wakakiuraho? Ekigambo nkiwura. Aha, yubu bano okiwura okiwura nikimanyisa ki? Murunyoro atali orujungu. Toothpaste. Lero wakyate nkikenga. Kandi toothbrush. Toothbrush guba muswanki. Eh? Guba muswanki. Guba guki? Muswanki. Kandi toothpick. Toothpick. Lero wewe. Lero wewe. Toothpick nikyo kiki? Kikweberemu? Kinyeberemu. Eh, eka toothache. Nakyo kikwebere. Fahad. Tata. Oyina damu ki abantu banywani bawe basatu. Abanywani bange basatu. Nkuramukya mwisiki wange. Musiki wawe? Eh. Aha bamweta oyo. Bamweta Katusime Jovia. Alinka. Ali Gorobi okwo. Ate omuhereza ki? Ekinkumuhereza. Omuhereza ki? Akimuhereza? Eh. Byona muhereza gonza n'orugendo mugulira. N'orugendo mugura. Aine emyaka nkenga? Ali myaka nka 17. Ati 17 ti defilement kabara kusiba. Wa tukatesa kiasoma. Mukatesa? Tokabyamaganaho? Bazamana. Wa Tokabyamagana Jovi? wa tinkabyamagana. Rulimi orahire mu Rwanga tinkabyamagana Jovi. Tinkabyamagana Jovi. Rahira ngaugambe mu Rwanga tinkabyamagana Jovi. Mu Rwanga tinkabyamagana Jovi. Mukatesa? Tukatesa. Kyonka iwe kuno obumpanki obufunayo n'obulyalyayo. Atali muno. Kyonka obufunayo. Oba omufunayo baitu atali muno. Ati Jovi aha okumuha bukwenda ki obwo message ey'okumuha. Message ey'enkumuha ejja ndole. Ajja kurole? Eh. Di. Bwire bwona. Ate kusikia ndi musiraamu aije nk'ekiro kya Idi. Ajja ekiro kya Idi. Ate aija ni mu byama bubyama kwonka mutabikoze. Aha. Ajja kuja tutese. Bwako baize tujja kutesa. Nemutesa okwenda wakararaga nawe? Nkararaho nawe. Timwabikora? Eh. Atagambe okafeero. Ah, atagambe okafeero. Hati Jovi ono okamwendawo. Mutima kale okamwendawo. Omutima gwange niko gwakacwiremu nyagamba kamwende. Wagamba ko mwende. Eh, ramukyaho ndi. Ondo nkuramukya nkuramukya braza wange. Kyahurwa Bakari. Eh. Oyina buzina bwa bunyoro bukusinga kunyumira hano nkweyo kamo. Obuzina? Bwa bunyoro? Eh. Eh. Kazina ki? Tukasindikira Jovia. Ako kusindikira Jovia. Kazina ki? Bwa bunyoro hano hano hano. Oba kakwebera. Oba kale musindikira akakuliko nakasinga kunyumira. Borano saka tusampolingamu. Okamuziniremu. Akazina akazina ngiya kusindika kananka aka siba kazina akabebi nkwata bulungi ati kamuzinire mu Jovia. Jovia wenka eh kamuzinire kukazina kamuzinire mu Jovia kukwate kulungi. Lero wewe tandika nyowe braz ha ya biremere biremere karosi bekulungi ego nayo sibe kulungi osibira ota kulungi amabara gawe Katusime Hafsa. Katusime Hafsa. Hafsa oli musiraamu? Salamu aleikum. Soko tere Alaikum salamu. salam warahmatullahi wabarakatuh. Soko tere salamu. Nyo. Salamu alaikum. Aha. Kandi iwe mabara gawe Hafsa. niwe Hafsa. Eh, niko nkagono aba kinondupa Tinkudupa. aba kinondupa Aya basi. eh Nakate Anet. nakati Anet iwe okora mulimo kujere ojere ofulo unayo kwokya ebyuma hano Yego. habakiwa emirimu ngiye kwokya ebyuma bino tukabagamba etaaya abasajja yo kagegomba bwegomba N'abakazi nayo bagikora. bagikora ati origin karuno norukora olwekyoma Eh, male wakarukoraho ga oba okutekeeza okusobola kurukora nkarukora. warutunda sente gazi Ndaba osingo. dunu lwadabo Nkarukora rukaba rwa boss rurabe rwange. rukaba rwa boss Hafsa Oye. olina omushaija Kwa. ati nyoka ninyenda kukwetwalira tuteese Ah ah. habwaki Nkyali mwana muto. nkyali mwana muto nanyo nkyali mwana muto Ah, iwe nyankurora okoze. tukufitinga Kwa. tufitinga nkwenda oba ekijujuru kyange Takisoboka. oba kitakusoboka Ah ah. nkwenda nkukolere rege business plant ere eyokya bagita bati Machine. machine ngikugulira nkutandikira workshop yawe niwe nogimanaginga Tinkwenda. habwaki Nanyonja kwekolera ebyange. bakutakwenda ono bakutamuha amagezi abasajja abakazi kabenda abasajja nkaitwa abakutamuha amagezi akanyikiriza Muhema muhema amagezi. Ara. Ono. Njagamuha. Muhema amagezi. Otaroho hakutina. Akuntina. Aleke kubaza byaye tinsobora wezayo. Wama. Mbwama kwa hakwenda. Tikuligama nokutina nkutina. Tinkuti. Enamba yawe eri muno. Oba oba toina simu nkuhereze yange. Tinkwenda. Mpereza akapapura nkwandikire nkukwandikire. Kwa. Nakati. Oli oli wakagadi. Kagadi kichweka. Kagadi mtown. Kagadi mtown. Town yao. Umazire kagadi utagenda kagadi kagadi. Mazire busumu. Bwire. N'omwezi tikukahikire ndugireyo. Eh, kagadi sazi nibakukora uzima. Sawa zino gumu kichweka. Nko hasufa. Toothpaste nikyo kiki mu Runyoro. Tooth what? Toothpaste. Toothpaste. Brush osinga mine. Kandi toothbrush. Aya basi. Toothbrush. Aya basi. Toothpaste. Toothbrush niye brush ekusinga mine. Kandi toothpaste. I don't know. Kandi toothpick. Toothpick. Buno bunanka obaisa mimire mu maino. Kandi toothache. Tinkumanya. Nakati wamasoko eki. Abalina ochumba. Eh? Nyikali orampeho nkakananka. Toranyihulire nkakananka. Ochumbira omusajja wawe wenka. Soko ojje wama ngambe toothpaste nikyo kiki. Toothpaste. Soko sembere hano kale otumire oramukya abakagadi. Oramukya tandikayo oramukyaho. Banywani bawe bokura nabo Ramukya abanywani bawe nyabanywani tinyine ikagadi. oramukyaho. Ono nawe wakagadi ono tali wakagadi bayi. Nyate ndi wakagadi. Eh, ono ongera kubaza nkura atali wakagadi ramukyaho. Twenda babokura mukyaho. Ndamukyaho dadi wange. Bamweto. Ndairaho izamu. Aho buhamba. Siramu. Kandi ondi. Ndamukyaho nanti wange. Saida tubita aho kigaragara. Ndamukyaho n'abanywani bange bona. Nakati toothpaste nikyo kiki. Tinkimanyire nkugambye tinkimanyire. Kandi toothbrush. Byona timbimanyire. Kandi toothache. Byona. Ramukyaho baleka banywani bawe. Nindamukya wanko wange. Tandikira hali baro. Ibanyo tinyine. Watu kutandikire business eno. Nyowe nyeka. Eh? Nyowe. Niwe wagitandikiye? Hati wama bakutana anka tukongera mu business eno. Oyongere mukiyongeramu. Anti tukuba tukiranize ninyo ninyo wali official. Office ota. Eh? Ota. Nkuba Nisa benkufoka. mukuumiga. Benkuba ndi official ninyongeramu. Yongeramu kandi. Ndi official. Tukiranize. Eh? Yongeramu. Eh? Ndeka Yongeramu. nkuhe akantu mu mushoki. Love etandikire. Love tetandikire nakati. Tetandikire. Eh? Wa. Etandikire na hano arakaro hano. Busayo. Eh. Nakati. Why? Ramukiyaho banywani bawe nkabasatu. Nindamukya hanko wange kyakabugahya kagadisa yowana. Ari wakyakabugahya. Oba nondupoli wa mutawuni kagadi. Nyonyikara mutawuni bo baikara kyakabugahya. Aha kandi ondi. Anko wa nindamukya sister wange Kemugisa Grace. Akusembayo. Nindamukyaho na mulamu wange Kansiime. Ati muno tuteseze nja kwongeramu. Oyongeremu Mfokere mfokere barwe. okwenda mukyala wawe anteere. Mutwara wange ante okuba namba ibiri. Ah, saagala nze. Ati soko nterekereza isoke eri banga mbiri janja mukiri. Ah, ah. Soko kwata oterekerezemu. Terezamu kurungira bya mukono kurungi. Nsimura onakanakana nk'omugongo. Akantu Simure. Simure kurungi nkala nkala. mazire Eh? mazire Kandi hano mbikyalo. gamba Hafsa Akatahire. Hafsa ngu gwakunange Nakwenda nakati. bagamba Hafsa bagamba naka Arakanta katahire kyali kanyeyo. Busayo. Kanyeyo. nyangira Kanyeyo nakati. Leka leka kuba n'omutima. busayo wewe Kale nkwataho akalejo. Nkwataho. kwaha Nkwataho. Nkwataho akalejo. habwaki Kurungi. nikukwataho Eh? Kurungi yongera okasike kurungi. Kasike kurungi. Kasike ndeka kurungi. Yongera okasike. Kwaha. Nja kuwa omutwaro gw'okasike. nyangire Kale osibe kurungi. kale Omubazi gwe nkaito kukatemba nako. Ate ekikulu ali okuya sente oba ogenda mu dduuka Naye bakuseera. bakuseera ate kyolina kukola naye olina kukolaki kulibata tulina kulibatira mu lujegere olwo lwonyini tolina ali ojja Nambe kulibata bakutembe naye notembe. Eh, awo kuba bwenja kulugana nkagenda Kampala. Abakampala nabakufundura amaiso ha transport, aba taxi bakugamba ebintu bikatemba, ate tulina kulibatira mu mbeera ezo. Amabara gawe? Nabanyeta Mvangelist Anguyo Charles. Mvani? Mvangelist. Evangelist. Yali mutebezi w'enjiri? Eh, ntebezi enjiri. Bigenda bita? Omubya. Bintu bikusangira emirimu yawe? Mirimu ekuliba teyityo, abasajja tebalina sente, abantu bakucura school fees. Baitu hariho abaziini. Sente zahawo basajja, sente babazisibira eruguru okwo abakama bazo. Abakamba bazo baziine. Baziine. Tukora ebyombeko by'amaani nibimbuka. Bacuremu kuzegabira okwo, tukubiraga amahure hano ntubere bacuramu kuzegabira kandi bakutandike tutandike nokubarwanisa sente ezo. Evangelist. Yep. Omulimo guno gumazire mukasumi? Nawe ngumazire emyaka nka 10. Nka 10? Ohindura buhindura ekikaro oba oli hano? Ndi hano, tinkurugaho hano, tinkuruka ningende nka. Koina ne experience? Experience nkiina. Guno gwokora mu rujungu nugwo beeta bata? Bano bo babaita bakobla. Bakobra. Kobla. Evangelist. Nkwenda kenga toothpaste nikyo kimurunyoro. Toothpaste? Eh. Toothpaste ndagamba nda toothpaste. Eh. Toothpaste ndagamba runa akati ko kusingisa amaino. Kandi toothbrush. Ai, toothpaste ahubwo omubazi gwo kusingisa amaino. Kandi toothbrush. Toothbrush akati ko kusingisa amaino. Kandi toothache. Toothache? Eh. Obo toothache. Eh. Well, ako tinketegeza kurungi. Kandi toothpick. Ako akati ako kukuyamu obunyama bwo bukutayire mu. Evangelist, nkwenda kuha omugisha oramukiye abanywani bawe, abakasitoma bawe. Ngonda kubaramukia bona abantu abansagika abenyemereza omulimu gwange guno. Mukama Ruhanga abandindire abahereze omugisa nambere mukali hona. Kandi nabarozi otimanyire mu Kitara TV. Kitara TV, bai TV egyo egyo ekaija kuruga dina ndinkwenda kubakaguza. Tumazire emyaka mwaka gumu hati. Mwaka gumu ne mukolera nkaha kana muli street era ha. Tuli Hoima. Kichweka ki muli DC eyo akumuli free to air. Kitara internet. Tukubetaga free to air oba tukubetaga DC. Akwate ati ngero evangelist. Tusimbule ne sara. Ekyo kyenyini kisabira. Mbasubire ne sara. Mukama Ruhanga obusobozi bwona. Ngonza Soko bagamba bakuru TV bazibiriza amaiso. Bali bazibiriza amaiso. Kana ati barazibirize barakora bata. Bazibirize bahure buhura. Ebyoma barabirora bata. Kale saba. Mukama Ruhanga obusobozi bwona. Tugonza kusiima muno muno abo mwanya murungi gotutwaire. Kandi tukusima okisambo kiomezi. Tukusiima omulimu omurungi ogwa Mukama Ruhanga gwakutukozesa muno muno gwakutebeza enjiri. Tukusiima Mukama Ruhanga webale nokutuliisa nokuba mulimu embeera zikisana ziti baitu Mukama Ruhanga okyali mwesiga nambere tuli. Tukusaba Mukama Ruhanga muno muno obusinge bw'omuhanga letu Uganda. Kandi tukwesengeza Mukama Ruhanga owereza abasajja abo bonyini abakutwekulembera abo. Mukama Ruhanga owereza amagezi amarungi kandi okutekereza na muno muno abantu bahansi. Abo abantu aba basindikireyo bagende batukuratire Mukama Ruhanga amagezi amarungi ngokurandi bagaruka kuno kubatekerezaho kono kubasole kola Mukama Ruhanga byari kugonza mu byona Mukama Ruhanga onyomezwa akoli Yesu Kristo Mukama waitu. Amina. Evangelist. Yep. Saba nakazi nakasinga kunyumira ka akedini akaorinyo. Akaorinyo. Ero ndakugamba akadini. Araba na hanu ba igime bayino bizina nabo burungi. Abayigime. Ebizina ebyo aro tutabimaye tubiura kale kwenda kizina kya David King. Kya David King kizina ki? Kyone kiraba kiri kya gospel kya David King. Na maiso ge bambi gali more baby baby. No mwana gasemera amaiso ge bambi gentu tu. Amulika bamulika gira maiso gambe byaya kazarwa icho. Ni mwana tukikirire omukichweka kinu kiona. Kumulengesaniza kiba kizibu kuba busayonda kumuhika hai mama. Busayondi mu mitano yona busayondi sera busayondi niwono mwana yasingire. Ali more baby baby. Ali more baby baby. Na maiso ge bambi kali more baby baby. Ali more baby baby. Ali more baby baby. Na maiso ge bambi kali more baby baby. Aromata na dingisa. Aromata na dingisa. Adingisa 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 ono mwana kale. Omwaseka namwekamu muli muli omutima gwe gwezere. Omwemuka ebisige osima Mukama mali habwe emirimu ye. Oburungi bwa iguru nibwo burungi n'obwaino munda. Engonzi y'abantu baigi besiimisa omwana ono. Aliseruna naisokerye nasikini yateraho kamugokonda atekaho ekigita nayakayaka obamuteka mu bantu bange mazima okomuleba nomukomamu ali so different tabulira mu bangi mulungi mu balungi adigida budigida mundu bataye achikinya buchikinya tayemanyaho ena quality zonyine zitasangika eno mbibo yakebandula. Oh, ali more baby baby baby, ali more baby baby namaiso ge bambi gali more baby baby. Ekizina baketa orubebi bebi kurugama David King, kandi nikyo kyatu kyakumaliza entekaniza enu. Tujalike nkwenda kusiima hona nambe kaikari notondera ha ntekaniza enu kuruga nambe tutandikirege. Nkwenda kusiima iwe munyurali hona nambere okali nabatakura orunyuraro obukwenda bwentunga kurugamba Toro, kurugamba Nyankole, kurugamba Kiga nimura nihonda entekaniza enu. Tujalike, tujalike Akitara TV. Nkubasiima muno kandi kwenda kwijukiza mu mbere y'embaganiza Bunyoro Kitara Convention. Bunyoro Kitara Convention eri ebiro by'okwezi kibanza mpaka ebiro by'okwezi bina, just okwomusanju okwo, okwomusanju okwo tukubuza just weeks nka ibiri, weeks nka ibiri tuhike ha Bunyoro Kitara Convention. Omunyoro wona nambere okali, abanyoro abali Australia, abanyoro abali Asia, ari abanyoro abali mbaharabu wako Qatar, Dubai, nkahona nambere okali, if you can come and be part of this Bunyoro Kitara Convention ejja kuba mu Washington DC mu America, hoteli bageta Mario Bethesda. Bairaba mulete abaana, mulete ino tumanyangane nk'abanyoro abali mu nsi zaheru. Kwenda kusiima muno obukandi bwokuba noyenda kumanya ebikusingaho nitukyabaza hali Bunyoro Kitara Convention oru ekyo inakora bungire ekibanja kyabo www.bunyorokitara.org omanye ebikiraho, omanye ebikubukinga katiketi nabike ebikusingaho hali Bunyoro Kitara Convention. Kwenda kuramukira omunywani wange Kugonza Rwakasaija. Kugonza Rwakasaija mba ninkura nolya sente mu baharabu. Kwenda kusiima, you are one of the person ali behind Bunyoro Kitara Convention kandi mungiteri embaganiza nyikiza. Nkuramukira omwene waitu akiki Kugonza Rwakasaija ali mu Washington DC mu America kandi niba kutekaniza Bunyoro Kitara Convention. Kandi era kwenda kuramukira munywani wange munywani wange Davo Beats wa Records, nkwenda kumuramukira mu ngeri yembaganiza. Kandi ndamukira na munywani wange mwene waitu Moses Skills wa High Tower Records hona nambere kali kuramukiza mwene waitu. Aba bana nibakisingire kusakata omuziki hano Bunyoro. If you don't believe it, manyire, but to me abasajja bano nibo bakusinga kusakata omuziki, Davo Beats hamu na Moses Skills. Niyo gira sikimwendo omusajja omuli sakando mwaba mole nyikiriza nkulekere ekizina kino, ekizina kino bahati mbahereze ekizina ki, mbahereze ekizina ki ene kale kambahereze Dalison. Ekizina bakyeta Dalison aina ebizina bingi, Dalison aina ebizina bingi, baitu leka mbahereze Ndagamoyo kurugama Dalison Hakitara TV. Mubai tutaitane kya mukaga netekaniza orubazo. Mubai. Babiri balibo mu muhanda, babiri balibo mu musiri, babiri baliba babyambire, omwe alitwarwa omwe alisigala. Omusuma aliba naiba wamalaya nayetunda owomwenge nahuta. Hey! Engwara negamba simanyira likusanga nkaha liba mundongo nodigida oba oliba WhatsApp nokwaniraho bakabandi saimuyo ehoireyo akalimi kakubara redi obwire bwobuhoireyo engwara eri kugamba engwara, engwara eri kugamba engwara eri kugamba obwire bwobuhoireyo musajja mugurutse mukaikora omwana. Yesu niwe ndangamwoyo, muhanda mazima womezi n'iguru lyebwe. Yesu Kristo akugaruka kutwara ekanisa etalina kamogo, bona batamwikirize geheneri yebalinzire. Wegaruke muni bukyali embabazi nizikyalo boli karuga omunsi eno nganyire ribetsa kyakora. Yesu nyowe unyambaga onsanganye tekanize nganyira abansobeize nyamba tali lyomugenda. Engwara, engwara eri haihi kugamba engwara, engwara, engwara obwire bwobuhoireyo. Musajja mugurutse mukaikora omwana. Yesu niwe ndangamwoyo, Yesu niwe ndangamwoyo, Yesu niwe ndangamwoyo. Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.